Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria, anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu. Nyian ka ci u tom u tsian ken inyom i ca. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha tashan wase u Katoliko u Tiv zwa, sha zwa u Fada Tersoo Atsor. Se kohol hen ka ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Gracia u Tor wase Yesu Kristu man dooshima u Aôndo Ter man mlu môm u Icighan Jijingi a lu a ven cii. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian eklesia sha won cii ngu eren adua u tugh mbu hemban tsian. Sha iyange i nyian ne, Yesu hemba ku agee. Sha iyange i nyian ne, Satan ya kunya. Kwaghbo man hanma kwagh u ifer cii ve ya kunya. Nyian gar u diabolo yôhôl gba. Nyian gar u kwaghbo, gar u mnyion, gar u ican, gar u hanma iferkwagh cii yôhôl gba. Nyian mimi due sha tembe ngu zenden tseegh tseegh, tesen ikyav ye, kwagh môm môm hemba mimi ga. Aluer se mba teman imôngo sha akaaôron a ase ongo nyian ne yô, se ver nen ikyav sha igbetar je, Aôndo er tar doo, kpa kwaghbo vihi tar. Nahan Aôndo yila Abraham sha u a va hii ikurior mbayev mba Aôndo mba vea zende sha wada sha wada man vea due ken kwaghbo sha yô. I kaa a vese er, heela kpaa, orumace shi fatyô u wan ikyou a akaaôron a Aôndo, shi veren ishima u eren kwagh sha wada ga. Ve yem ken shighe, ken tar u Igipiti, Aôndo dua a ve sha uwegh nan ku agee je. Mbayev mba Aôndo ve gber ican er: Me wa atsam, me Ter, Ter, gadia hemba tseegh tseegh. Er Aôndo dua mbayev nav ken tar u Igipiti nahan kpaa, mbayev mba Aôndo due ken kwaghbo sha ga, mbayev mba Aôndo za hemen u lun ken kwaghbo. Sha aven kposo kposo, er se ôr ken akaaôron a nyian nahan, Aôndo tindi uprofeti nav, profeti Isaiah, profeti Baruk, profeti Ezekiel, u lamen a mbayev mba Aôndo sha er vea due ken kwaghbo sha yô. Kpa mbayev mba Aôndo lumun u duen ken kwaghbo sha ga. Kwaghbo ya tor ken mbayev mba Aôndo, ve cir asema ve. Kpa Aôndo a vôron ga yô, shi Aôndo za hemen u van a mbayev nav ikyua ikyua. I kaa a vese, profeti yan yôô angev u mve u oryiman wase. I kaa a vese, shin oryiman wase una va yô, una na iveren i dedoo, una ver mbayev mba Aôndo kpaa dedoo. I mar Yesu Kristu shin tar ne, sha u una va yima tar ne, una due tar ne ken kwaghbo sha yô. Nyian orjighjigh Paulu apostoli kaa a vese er, er se lu umbur ku u Yesu nahan, a gba pe se umbur ayol a ase. Kwagh a lu un hange hange, man kwagh a lu un hange hange ne yô, ka sha ci u ku u Yesu Kristu, man Mbakristu cii i yem a ve shin tar ne, man shi ve due ken kwaghbo sha ye. Nahan aluer se za hemen u lun ken kwaghbo yô, ka je er se mba nahan Yesu Kristu tar, se mba kaan ser ka gbilin kwagh tsô Yesu a va er sha ci wase ye. sha ci u se nenge ikyav yô, mbayev mba Aôndo sha igbetar ve lumun u dondon imo i Aôndo ga. Se sha ayange ase ne man se lu ior mba lumun u dondon imo i Aôndo. Sha ci u Yesu kure hanma kwagh cii, a tôô kwaghbo, a tôô iuv, a tôô ican, a tôô ku, a tôô hanma kwagh a lu un a vase a gbem mbu nôngon cii, sha ku na u sha terankon. A lu sha mi ga cii, aluer se za hemen u zenden ken mlu u imer, man shi u zenden ken mlu u kwaghbo. U hemban cii je, sha ayange ase a shin tar wase u hegen ne, Mbakristu kpishi mba zenden ken mlu u kwaghbo, mba zenden ken mlu u agbirinakaa. Kpa nyian Paska candle u i tsa man a tese iwanger i Kristu ne. Paska candle ne ma a te iwanger ken asema ase, ma a bugh igbenda sha u se lu ior mba lun a mhôônom, sha er se lu ior mba lun a dooshima, sha er se tese erdoo, se lu ior mba ôron kwagh u mimi, se lu ior mba dondon Kristu sha hanma gbenda u Kristu a tese se cii. I kaa a vese sha u se nahan, Mary u Magdalene a yem shin uwar sha u da shighen Yesu mkuren. Kpa er a za yô, a nenge a ikyom i Yesu ga. Kpa ortyom u Yesu gema na ve Loho u Dedoo, a kaa a ve er, Yesu u ve lu keren la, a hemba ku agee, a mough shin ku, man a kôndo, a yem sha. Er kasev mba yan ve za shin uwar nahan, ashen kpishi se kpaa, ki kunda se iyol, shi ki kpiligh se iyol, sha u zegembaakaav mba Kristu a er ken mlu u uumace. Kpa se kera gema se lu a ishima i dondon Kristu, sha er a er uzegembaakaav ken mlu u uma ase ga. Se er nen msen sha iyange i nyian. Er Kristu a er uzegembaakaav ken mlu u uma ase nyian nahan, ma a taver mbamlumun asev, ma a seer agee ken a vese, ma a tese se u duen ken kwaghbo sha, ma a ne gracia ken a vese, sha er se ngohol uma u tsôron u hemban icigh je sha aeren ase. Man se lu nen ior mba nan jighjigh. Se lu nen ior mba vôron ken mlu u jijingi ga, kpa se taver nen ken jighjigh u nan wase. Sha ci u Aôndo u a gbe sha man tar la, una fatyô u eren hanma kwagh u dedoo cii ken mlu u uma ase yô. Se nenge nen ikyav ken Wan na Yesu Kristu, er a ya atsan kposo kposo, man a kav sha ikev i udaanmbaakaav, udaanmbairolov, agbirinairolov, man hanma ieren cii kpaa yô, a wa ishima sha ci u wen shon kwagh a gbe sha man tar la, wen shon u a lu imbior i akaa cii, wen shon u a lu a tahav mbu sha man mbu shin tar ne cii, u na fatyô u nan ve aya kunya. Shi u na fatyô u nan Wan u Yesu Kristu aya kunya ga. Se er nen msen, sha er se lu eren zengenyongo i Easter ne nahan, Aôndo una ver mbayev Nav doo doo. Aôndo una taver mbamlumun asev, u hemban cii je a hen shighe wase, u akaa a va taver kpishi hen tar wase ne. Uma kpaa a kera gba iyol kwagh ga. Man hanma kwagh cii a lu ker yô, Yesu a na bem, a na dooshima, a na mtaver sha mbamlumun asev, a na sha er se lu ken msaanyol sha mlu u iniongo i Easter ne. Se pine akaa ne cii ken iti i Yesu Kristu, Tor wase. Amen. Ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Fada Tersoo Atsor je ne. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, yô, lu nen dedoo, Easter a doo.